peb los lus Hmoob rau qhov peb cov nyob hauv no cov laus ib txhia thiab kuv hais lus Askiv rau nej, kuv txawm hais tsis meej los thov nej zam txim kom cov phooj ywg ho tau paub me ntsis, es kuv try hais lus npaum li kuv hais tau. 50 xyoo peb tawm lub teb chaws, nej cov uas kwv, 75 peb txhua leej txhua tus, lub plaub hlis ntuj peb twb pib quaj lawm lawm. Peb sawv daws cov sawv ntawm no yog cov hluas tuaj, peb tau tawm lub teb lub chaws, nkauj muam nraug lus noog hais lus sib ntxi xwb. Koj yuav khiav qhov twg kuv yuav khiav qhov twg, yeej tsis kam qhia hais tias mus nram teb xwb tab sis khiav tawm teb chaws. Kuv tsis paub nej li cas tab sis tu siab hais, ces los tawm hnub 5 hli ntuj hnub tim 14 kuv tseem nyob rau Looj Ceeb. Hnub 15 kuv khiav lawv qab tuaj mus rau Ncas Lav thiab teb. Kuv hais rau nej sawv daws tu siab, nej cov laus yeej paub tias peb tawg rog peb tuav lub teb lub chaws li cas lawm, kuv yuav hais ob peb lub Askiv, peb mam li xav. Ua ntej tshaj plaws kuv ua tsaug ntawm peb cov qub tub rog txhua leej txhua tus. Hnub no muaj ob tug, ib tug yog Lis Pov Xyooj, Captain Lis Pov Xyooj nws ho tab tom ua vau raug nws sab xub pwg tau tsib hnub dhau los lawm, nws mus hospital ces nws hnub no nag hmo nws hu kuv tias nws nyob, cov me nyuam hu kuv tias tuaj tsis tau, nws yog tus tu ko taw na. Lis Pov Xyooj yog thawj tus tuaj Colorado, nws tu ko taw meej raug taw ces kuv coj nws mus nkawm khau tau nkawm khau rau nws lawm, ces nws kuj ua hauj lwm retire. Tus thib ob yog Koom Dam los yog Major Ntxoov Zeb Thoj, nws tuaj tsis tau thiab, nws lees kuv nws tuaj tab sis nag hmo ces ho sawv tsis tau lawm thiab no, nws twb 80 yuav mus 90 xyoo. Ntxoov Zeb Thoj yog ib tug Koom Dam wb peb ua thab ham ua ke nyob rau Phoo Npiab Npua Loos ntawd, ces yog raug txim mus nyob 19 xyoo lawv mam tso nws tawm. 20 xyoo nws raug txim, peb cov nyob Npua Loos lawv hais tias lub txim yuav tsum double life no na, nws yog ib tug POW. Es yawm txiv Ntxoov Zeb Thoj, nej sawv daws ntsib nws, nws laus nws nyob no lawm, kuv coj nws mus ua tau xam xaj ua tau lawm nws mam tuaj puag tom qab nws tawm txim los. Es thov nej cov tub cov kiv, nej ntsib nws, nws yog tus Hmoob Thoj, nws nyuam qhuav tuaj tsis ntev na mog, es hwm lawv thiab cov niam ua txiv tsis muaj lawv nej tsis tau tuaj nyob li niaj hnub no. เพื่อความรู้ First, I'm a Lieutenant Nong Leng Wu, and this, we have the high ranking is a captain, lieutenant, down to the sergeant. 50 years, we left Laos. April, when we know the country gonna be turned around to the communist, everyone low ranking didn't know nothing, but high ranking they know the country is lost to the communist because the communist violate the peace 1980, 1973. So we had no choice. Who work for the American, the USAID, ADO, and AGU had to get out of the country. We had no choice. The only choice, I heard from Jerry Daniel say, "Mr. Wu, you had no choice. You stay, you gonna be like this, cut the throat." So I had no choice at that time. Include this, old elder, every year we have at least couple pass away. Not many in Colorado. When I am working at Long Cheng Air Force Base, every day we saw couple Cooper body who dead. The chopper bring from the field to the airport in Long Cheng. I drove a cat army truck, go pick them, look the zipper, the zip, the bag. What's the name? ID, birthday, the battalion, and the platoon. They got no idea where he from, what town. No phone at that time. And General Van Pao have an idea to set special house and tank For people who sacrifice their life in the field and come back and got no idea where is the family and what city. So he have a clue. We call veteran funeral for everyone. They do that traditional funeral for them, every single who have no family to pick up. At that time, someone been passed away, maybe almost 2 weeks. It's rot, smell bad. When you put on, feel sorry. Without the veteran, without the GVP, young generation, kids and grandkids, you won't be lucky and born in a superpower country in the United States. You won't be get a good job. You have no house, no boat, no trailer, no RV. With these people who left, they sacrificed their life. And many of us in here, we lost brother who served in the country 61 to 75. And I want all grandkids who young generation, been 50 year, I would like, if you see any veteran, respect them. Even American in this country, they also thank you for your service. So I want more young generation, young kids to respect the elder too. I would say, I want to thank you. The history, you can go search in the Secret War in Laos. Without the Kennedy, he says something in YouTube. The President Nixon, too, the main leader at that time, they talk about Laos. And you can go search in the YouTube. Look at the Secret War in Laos, okay? I want to thank you all for the HMAC group. Allow us 50 years. I've been travel many states, celebrate 50 years this year too. I would say thank you, HMAC. You young generation. God bless you all. Wish you all have good luck and have a good family. Enjoy your life. God bless all veterans, my friend, in here. Wish we all have a good life. Enjoy our grandkids, great grandkids. I want to thank you everyone served country in Laos. That's all I say, because I have more, but I want to thank you, the mayor from many city. We've been together for long. The chiefs, police, the sheriffs, the city council, commissioner. Without you guys, we won't be here. I remember 1987 or 86 when we moved from Jefferson County, New Year to Adams County. First, I want to thank you, the Adams County, for allow us to celebrate Hmong New Year in Adams County for in almost 40 years in here. The first time, I used my house to pay the insurance to get into this place because we don't have association and we need some reliability for that. So I want to thank you, Adams County, you guys, the leader, you've been support our Hmong people. This is our place. This is our home, and this is our house. This celebration every year in here. I want to thank you, thank you for American. Even our kids is American, Hmong American too. So I want to thank you. And God bless you all. And enjoy your life. Keep our family and our friendship. Keep our reputations good in the future. Hope everybody and everyone got good health and continue getting good health. God bless you all. Okay. Ua tsaug.